mänguga, kus saab täpsemalt vaadata, mis siin lükkad on, aga tundub siuke 4-5-1 süsteemis. Tammekas siin esialgu tundub, et läheb päris kõrgelt kahe ründajaga peale ja väikest hingetõmbepausi ka pidada. Ja nüüd Vaablilt halb puude ja võidab Preiman selle palli ära, keskel on sõber olemas ka. Preiman läheb üksinda, tagant postist ei saa sealt Läll palli kätte. Teine löök tuleb ja 1-0! Rait Läll, suurepärane rünnaku lõpetamine, saab selle palli omaks ja oi kui ilus madal terav. Tartlased raskustas selle olukorraga, uuesti pall tagasi, aga see oli natukene sihitu. Kiidar üritab kiiresti palli mängu panna, aga otsustab, et pole seda võimalust. Aga jah, päris ohtlikult põrkas see nurga löök tegelikult seal Tammeka. Ja tuleb siia ääre peale sööt Mõttusele. Sild praegu enam nii hästi kaitsetud jõua tegema. Mõttus läheb mööda madal palla alla. 2-0! 2-0 Martin Jõgi ja söödupunktid. Super hea söödu eest siin Erki Mõttusele ja jõudnud Sild siin kaitsetööd tegema. Enam siin teise või esimese poole lõpuks ja Jõgi lõikab sinna väga hästi sisse, et panna sinna ideaalsele Mõttuse söödule jalg vastu. Päris selgelt ära öelda, et kes siin välja on tulnud ja kes siin asemel on tulnud, aga sööd tuleb siia Preimani suunas ette ja oi, kuidas siin tehakse viga Preimani vastu ja penalti tuleb ja eksib siin koort välja tulekuga ja lendab Preimanile korraliku karategiidist tuntud võttega sisse. Preiman on sealt kaitseliini ära jooksmas, koort tuleb koort. Ja Preiman kindlalt lööb ära. 3-0! Preiman, Mart Paul Preiman lööb järjekordse värava. Mees, kes on ka saanud viimasel ajal Premium liigas päris korralikult mänguaega ja siin esiliigas kollitab ka nii nagu eelmine aastagi päris konkreetselt. 3-0 edu seises. Oi, siit läheb Pärnu ikka väga raskeks. No külm tush tänasel kummal päeval kulub ära, aga mitte selline külm tush, mis... Esimene võimalus siin luhtub ka kohe. Ja Tammekal siin võimalus tõusta. Tuleb uuesti sinna läbi sööti. Uuesti suluseisu ei tohiks olla. Preiman! Võimalus teine. Preiman lööb teise ja Preiman lööb teise. Oi kui kiiresti siin läheb see asi üsna siuksest... Võitluslikust mängust läheb päris kiiresti see asi hävitustööks ja kahe minutiga kaks väravat põhimõtteliselt Preimanilt 4-0 Tammeka eduseis Pärnu jalgpalliklubi vastu. On tõsi asi ja super sööd tuleb siit ja pärnakate kaitsed ei saa üldse aru, kus see pall on ja kus see mees on. Ja Preimanil äärel on tegelikult söödukoht olemas ka, läheb sinna vasakule äärele see pall, Mõttus on seal olemas, Mõttus mureb sisse ja... Uus penalti, kui ma ei eksi. Jah, uus penalti tuleb siit ja päris konkreetselt Mõttusele jalga tuldi siit. Eks see kukkumine natuke hiljaks ei, aga Joonas Sild siin patustajaks on ja saab vist mängu esimese kollase kaardi, mulle tundub ka. Mõttus versus koort, 56. mänguminult, penalti Tammekale. Mõttus võtab aega. Ja lööb ära, tegi väikse pausi ja... Lõpuks lõi selle ära ka 5-0 Tammeka Pärnu jalgpalliklubi vastu juhtimas ja mängitud kõigest 56 mänguminutit. Siin läheb olukord juba pärnakatele piinlikuks, kui esimene poole 2-0 kõigest Tammekale. See nurga lööb veel ära. Mängi imetas vasak jalaga ette posti, kas seal on jätku ka? On jätku ja 6! 6 tuli siit ära ja Martin Jõgi oli selle värava autoriks. Kes lõi kuuenda palli ja enda teise palli Pärnu jalgpalliklubi võrku, põrkas see nurga löök seal nii lihtsasti tegelikult pärnakate väravasult läbi ja keegi pidi sinna vastu jõudma ja see keegi oli Martin Jõgi. 6-0, uus mäng tulemas Vändra vaprusega. Pärnu maa päris tugevalt, oi, mis siin tuleb ja kas tuleb? Ja see vist läks külje võrku praegu, mul on tunne. Ei, siiski üks tuleb tagasi siit ja mis see siin nüüd see oli? Polnud siukest reaktsiooni, et tundus, et läks korra külje võrku, aga nüüd siit tuleb küll aasta oma värav kahtlemata. Tartu Tamme Q21 mängijate esituses. Liigutada veel edasi. Tahaks seda näha, seda seitsmendat. Noh, 6 võib ikka tulla, aga 7 on juba siuke, et vau, aga siit... 6-1 võiduga lõpeb see esiliiga kohtumine Tamme Q21 Pärnu jalgpalliklubi vastu.